uSiphesihle noAmahle bazalelwe eMpuma Koloni bedibene ngentloko, nto leyo ibizwa ngecrinopagus neluhlobo olungaqhelekanga lokudibana kwamawele. Oogqirha bathi ibe lithamsanqa into yokuba bezingadibenanga iincindi zabo zobuchopho. Igqiza loogqirha beliqikelele ukuba olu tyando luza kuchitha iiyure ezintandathu kodwa luchithe iyure enesiqingatha. We will only need to assess the wound healing and assess whether the scalp flaps that we actually raised survive and that we exclude infection. And that should take 3 to 4 days. And if everything is fine after 3 to 4 days, well, then we can discharge them home and in the care of the local doctors in the Eastern Cape. Kulindeleke ukuba lamawele abuyele koogqirha kwakhona emva kwenyanga ukuze bajonge imeko yabo. Following on that, we probably see them in 6 to 12 months, whereby if they have any contour irregularities or the head shape is not as we would like it to be, or the parents are unhappy, and then there's a number of things that we could offer them in terms of contour correction, i.e. fat grafting, etc. Umama walamawele unochulumanco nanjengoko kokuqala nqa ekwazi ukubabeka ezingalweni zakhe abantwana bakhe ngendlela eqhelekileyo. Esi sibhedlele sithi umama kunye nalamawele baqhuba kakuhle.